Медся тӧдчана мероприятиеяс йылысь, мый лоӧны тайӧ творческӧй сезонын, журналистъяслы висьталіс культура министрлысь удж вӧчысь Мария Балмастова. Шуам, регыд нин, октябрь 29-ӧд — 31-ӧд лунӧдз мунас «Йӧкты да сьыв, менам Россия» регионса фестивальлӧн бӧрйысян тшупӧд. Заявкаяс позьӧ ыстыны октябрь 15-ӧд лунӧдз. С 15 по 16 сентября в Йошкар-Оле прошёл первый отборочный тур детского отбора. Масштабный проект, на мой взгляд, пройдёт сегодня не только в Республике Коми, но и в пяти городах страны. Это в Воронеже, в Казани и Грозном. Йошкар-Ола была первая, где стартовал данный проект. Для представителей творческих коллективов из разных регионов страны будет создана уникальная среда для обмена культурным, профессиональным опытом. В рамках фестиваля состоятся лекции, семинары, также мастер-классы. По итогам отборочных мероприятий 8 декабря на сцене Государственного Кремлёвского дворца состоится большой гала-концерт, куда войдут два детских коллектива от Республики Коми и один взрослый. Октябрын 9-ӧдсянь 20-ӧд лунӧдз мунасны ичӧт дельфийскӧй ворсӧмъяс. А ноябрь тӧлысьын Комиын пансясны том йӧзлӧн мӧд восьса арктикаса дельфийскӧй ворсӧмъяс. Ӧтпырйӧ Москваын ВДНХ-ын воссяс «Россия» выставка, кӧні петкӧдчас миян регион. Нӧшта опера да балет театр пасйӧ юбилей — 65 во. Сентябрь 27-ӧд лунӧ котыртасны концерт. А матысса Россияса премьера «Крик» балет петкӧдласны октябрь 28-ӧд лунӧ. Савин нима драмтеатр оз жӧ кольччы. Виктор Савинлы тырӧ 135 во. Пасйыны кутасны ноябрь тӧлысьын. А локтан пекничаӧ пансьӧ творческӧй во том йӧз театрлӧн. Молодёжный театр представляет премьерный спектакль «Тартюф». То же самое. Спектакль с очень интересной историей. Мы долго готовили постановку к юбилею выпуска нашей Питерской театральной академии. Из-за ковида, из-за разных обстоятельств мы из года в год откладывали, но тем не менее, с небольшим опозданием, но всё-таки мы для наших выпускников театральной академии поставили этот спектакль. Получилась интересная, яркая работа. И это уже 10-й спектакль в репертуаре молодёжного театра.